សួស្តីកូនសិស្សទាំងអស់គ្នាសួស្តីជនរួមភាសានៅក្នុងមេរៀនភាសាខ្មែររបស់យើងថ្ងៃនេះគឺនៅក្នុងសៀវភៅពុម្ពភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី3យើងរៀនដល់មេរៀនទី35បាទយើងរៀនអំពីអីកូនបាទយើងរៀនអំពីកូនអានថាម៉េចកេរេយ៉ាមិនកេរីកូនណាយើងអានថារេតំណងជាអានតាមពួកអនៅពីមុខវាដូចចឹងវាអេចឹងរោវាទៅជាអេយកអាយ៉ាក៏ទៅតាមគ្នាដែរកេរេយ៉ាហើយក៏ប្រហែលជាលំនាំសូររបស់បាលីសំស្ក្រឹតខ្មែរយើងគឺអាហ្នឹងណាបាទយ៉ាតែនេះវាទៅជាមួយគ្នាទៅហើយទៅជាពួកអទាំងអស់កេរេយ៉ាអំពីកិរិយាចឹងមុននឹងកូនមុននឹងទាំងអស់គ្នាទៅស្វែងយល់ឲ្យដឹងថាអ្វីទៅជាកិរិយាតើយើងនឹងចេះអ្វីអំពីកិរិយាយើងក៏ត្រូវតែរំលឹកផងដែរដើម្បីឲ្យច្បាស់ថាមេរៀនដែលយើងបានរៀនកន្លងមកយើងប្រកបជាបានដឹងបានយល់និងបានចេះចឹងជាដំបូងលោកគ្រូសូមរំលឹកអំពីមេរៀនមុនគឺមេរៀនទី34ណាកូនណាបាទចុងបញ្ចប់នៃមេរៀនទី34របស់យើងគឺតែងសេចក្តីណាកូនណាចឹងតែងសេចក្តីមានធាតុសំខាន់សំខាន់ប៉ុន្មានបាទតែងសេចក្តីមានធាតុសំខាន់សំខាន់3ណាកូនណាបាទដំបូងគេទី1គឺអីបាទទី1គឺបាទសេចក្តីដើមហើយទូសេចក្តីចុងក្រោយគេគឺសេចក្តីបញ្ចប់បាទអញ្ចឹងតែសេចក្តីយើងគឺពីពណ៌នេះអំពីអ្វីអំពីសត្វណាកូនណាបាទអញ្ចឹងសេចក្តីដើមអំពីសត្វគឺនិយាយពីទី1តើសត្វនោះជាសត្វអ្វីយើងដាក់ឈ្មោះវាអត់បាទឈ្មោះអីសត្វហ្នឹងភេទឈ្មោះឬក៏ញីមិនចឹងសត្វយើងហើយវានៅឯណាបាទបើគោវានៅក្នុងក្រោលក្រោមផ្ទះឬក៏ក្រោលឬក៏នៅក្រោលគោយើងទៅមកបើជ្រូកវានៅក្នុងទ្រុងជ្រូកប៉ុន្តែអាជ្រូកយើងចំលក់ណាបើយើងនិយាយពីសត្វឆ្កែឆ្មាវានៅជាមួយយើងវាអាចនៅក្រោមផ្ទះនៅក្រោមក្រែឬក៏វាតែងតែដេកនៅមុខផ្ទះនឹងនិយាយពីសត្វហើយទូសេចក្តីយើងចាប់ដើមនឹងរកអំពីរូបរាងរបស់វាតើឆ្កែរបស់យើងមានភិនភាកបាទរូបរាងយ៉ាងម៉េចនោះគាត់ណាបាទតូចធំក្បាលខ្លួនមានកន្ទុយមានស្នែងអត់ចឹងណាហើយនឹងអតចរិតអាកប្បកិរិយារបស់វាតើសត្វហ្នឹងវាមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចវាកាយដូចក៏វាស្លូតហើយសត្វចេះធ្វើអីខ្លះហេតុអីបានយើងចំវាចង់បញ្ចប់នៅក្នុងទូនៅក្នុងសេចក្តីបញ្ចប់គឺយើងបង្ហាញពីចំណាប់អារម្មណ៍ការចាប់អារម្មណ៍របស់កូនទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូតែងចាប់អារម្មណ៍ពីមេរៀនភាសាខ្មែរអញ្ចឹងចុះតើកូនចាប់អារម្មណ៍ថាម៉េចចំពោះសត្វដែលកូនចំហ្នឹងកូនស្រឡាញ់វាយ៉ាងណាណាឬក៏កូនស្រឡាញ់វាត្រង់កន្លែងណាហើយហេតុអីឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំស្រឡាញ់ហើយជួយចិត្តសត្វឆ្កែពីព្រោះណាវាយើងរូបរាងវាគួរឲ្យស្រឡាញ់ឆ្កែខ្លះវាក្កេកយើងអត់ស្រឡាញ់វាទេមែនអត់ជួយចិត្តទេកែខ្លះយើងចង់វាស្អាតបាទអញ្ចឹងវាគួរឲ្យស្រឡាញ់ទី2វាចេះនៅគាត់ណាវាចេះគោរពយើងផងហើយវាចេះចេះចាំតែវាមានប្រយោជន៍នឹងការចាប់អារម្មណ៍របស់យើងយើងអត់ដឹងទេប៉ុន្តែដល់រៀនទៅបើយើងដឹងអំពីតម្លៃរបស់វាណាអំពីសារៈប្រយោជន៍របស់វាអរគុណហើយមុននឹងចូលទៅដល់មេរៀនអំពីកិរិយាដែលជាមេរៀនអីគាត់វេយាកអញ្ចឹងក៏គ្រូរំលឹកផងដែរអំពីនាមបាទនាមដែលសំខាន់មុនដំបូងគេគឺនាមបន្ទាប់មកយើងរៀនដល់កិរិយាតោះអញ្ចឹងលោកគ្រូធ្លាប់បង្រៀនកូនៗទាំងអស់គ្នាហើយតើអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងអត់នាមគឺជាអ្វីបាទនាមគឺជាអីគាត់នាមអត់ន័យថាឈ្មោះបាទនិយាយឲ្យខ្លីគាត់នាមអត់ន័យថាឈ្មោះសពវត្ថុមនុស្សសត្វអ្វីទាំងឡាយឲ្យតែមានឈ្មោះហៅគឺសុទ្ធតែជានាមណាគាត់ណាជានាមអញ្ចឹងនាមគឺឈ្មោះដូចយើងហៅថានាមតកោនាមអីចឹងគាត់ណាបាទអញ្ចឹងនាមគឺជាពាក្យអីគាត់ពាក្យសំគាល់ឈ្មោះបាទមនុស្សសត្វវត្ថុរុក្ខជាតិនិងទីកន្លែងយើងចាំប្រាយើ5ហ្នឹងណាអញ្ចឹងឲ្យតែនាមឲ្យតែមនុស្សគឺនាមអ្វីដែរគេហៅថាមនុស្សមានគ្រូពេទ្យមានវេជ្ជបណ្ឌិតមានម៉ែឪបងប្អូនអញ្ចឹងពាក្យអស់ហ្នឹងសុទ្ធតែជានាមមនុស្សសត្វអញ្ចឹងអ្វីដែរជាសត្វណាមនុស្សសត្វបាទឆ្មាឆ្កែកណ្ដោកលាតស្មោចអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជានៅក្នុងក្រុមពួកសត្វសត្វជាអីសត្វជានាមបន្តមកវត្ថុអ្វីខ្លះហៅវត្ថុបាទតេឡេវិជាក្តារខៀនបិចសភៅរបស់របរប្រើប្រាស់របស់របរហូបចុកអត់ទៅរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងយើងហៅថាជាវត្ថុនៅក្នុងនាមបាទវត្ថុជានាមនាមជាវត្ថុហើយបាទមនុស្សសត្វវត្ថុរុក្ខជាតិដើមអីក៏ដោយកូនស្មៅអីក៏ដោយណាផ្លែឈើអីក៏ដោយហ្នឹងសត្វរុក្ខជាតិអញ្ចឹងជា
niềm nhưng thời chế đặc châu không trồng cam bảo vệ chứ nhá hay chứ cũng trồng cây kế vật thô được cái chiết nâng ti cẩn này cả lại để dương tới có chía niềm của nát tia sao mai đi mình ti pe vót à rám so tài chía niềm như mấy niềm ti cẩn này bà ở ba chân còn nát chẳng là kêu là con của phần năng hai con đã khơi nở con đang làm vinh nở hay con chụp ba và thèm nữa con ba tôi đã cho cho mùi lốp kêu và chẳng là kêu xôm non con cho mày điên ti tham sập pram lô kêu xôm non con ăn nữa con á hay là kêu năng bồi dồi lô kêu xưng không thay lô kêu ăn chắp sẵn chẳng là kêu bồi dồi bồi lô kêu chụp cho tay bồi dồi cắt ăn tới chụp bồi dồi tại lâu lô kêu năng con ăn nữa con á mà cú vô phút mà chừng ở tập thằng ốc ní an tan lọc ru rồi nhé hạt an ở đằng mê ri nứng thử tại an sân an thấy con ai cọt hỏi chập đằng con kịch rồi còn nhé tại lấy những an sân còn nhé mê riên ti sam sập rám ông pi kê rế dạ bà vây dừa cỏ an chừng mùi lọc ru thằng ốc ní cho an ưu tiêu ho khẳng kraum và an ưu tiêu ho kraum mùi phù xaym chùa srai pi sốc kha bầu bồn hạt tam an hạt an tam lục ru chi đồng bồn sấn hóa chạm dưỡng an khuôn ai đưa có an chùa mùi lục ru nộp kỳ kraui bầy chi ta khyom nị tiền rường buồn cô đa cần đa vì sai biết chúa bờ nị tiến nâng đà sầm co ẩm bừ rứ xạ cam mập hiệp biết tiền ní chia kê rây già anh ta mà cô nhé bà nhạc bọc kì kê ra ya chìa phía xong đai anh ẩm bư rứ bằng hai sạc cam ở phía tôi cố ăn mà chua lắng với kê ra ya chìa phía xong đai anh ẩm bư rứ bằng hai sạc cam ở phía bà ở cùng chứng bàn hạt an tâm là cổ hỏi chứng là cổ chưa thả cô nâng bán đằng khóa chứ là cô tự lập được hàng đạo với hai nâng an bình đá bình dô của mình đào chẳng làm bây là cô bình dô ở côn bình dô đó côn tới côn chạp được tụi đắng côn chạp dứa chỉ mới côn thử tại an côn ảnh sân mà này thả cái ai côn mưa ở bàn trán hai nâng riêng muốn mừng cừu mưa mừng cừu về cừu bình dô tới côn nâng chạp chạp bàn là côn á hai côn có lá đá sơn mưa sập hơi và hai ở sơn phần cọt mì riêng chân khu phân một dối của con bị bạ chạp bàn này tòa con về nhà khăn ta chân chân chô tầm đoàn tới bà chân chô an ưu tiêu hoàng cao mùi bù xaym chùa xài pi sốc khá bầu bầu ốn bầy chỉ ta khi ông nị tiền rường buồn cô đa cần đa vỉa xài bà bìa bà chùa nà bà chùa bơ nị tiên nâng đa sống co ẩm bử rư sạ cam ẩm hiệp bịa tàng ní chìa kê rế dạ nè cô ná bịa chúa bơ nị tiên đa chân bịa nâng cư sống co ẩm bử rư sạ cam ẩm hiệp nè cô ná vì bằng hai hạt thư ấy mùi có bông tại thư ấy mùi bịa nâng ngay cái hai thà kê rế kê rì dạ còn đây cô và ôi tạc ưu thô thạc khôn thà bố xaym rưu cơ bố sọc xài rưu cơ bố xaym xa bố con dây ta niêm niêm chứ không có ọt dô lại chứ tỏ con chẹp ra kìa sắp bố ấy càng gì bố con đừng chứ mà cứ bố xaym chùa xài bố xaym tứ xa miến kìa sắp từ bằng hai nhóm phí cả phù ấy mùi cơ thù ấy có tớ xa chẳng là con á dì sụp khá bò bồn sụp khá mơ bồn chẳng mơ có chi kìa già này bố con trong mình chạy thẳng số khai năng mưa bốn nhưng còn đô tại cả đá kia năng máu đại chiếc kia sập bằng hai thà thua ấy mưa bốn được rồi đó chẳng kia đại giá cứ chưa biết bằng hai dòng bớ rứ sạ cam á hiệp sẽ cái sạ cam hiệp bốn sạ cam hiệp sạ cam mà đi thà nửa nghiêm thua ni thua nửa hồn á sạ cam mà đi thà ăn nửa nghiêm tê cứ thua ni thua nửa hồn đang khai sạ cam này rồi đó và sạ cam hiệp
rư có ẩm pư, ẩm pư nó có cái này cũng cứ cá thơ vậy mùi rồi nó ẩm ẩm pư và chúng mình chia mình ở vậy cho tế tệ tổ nâng kia sạp bảo dương xong khán cuốn chế hero biết ná đại thơ ấy mùi nhờ nông là bảo dương khá lấy khá lấy chẳng con thử an đi lãng vinh nằm bởi con cảnh thì bảo loa má dù làm phí ta dùng nấy dây bí ấy và dây đôi chạy thì đáy nó cũng ta ăn chung mình cố ná kê giá chia bia xong đai ẩm pứ rư bằng hai sạc cam á thì bất thua lùm hạt ở sơ yếu còn trời tới mưa mê rin làng vinh chịu sạc lạnh bằng dồn bó kê bia chua bao nì tiên đa xong qua ẩm pứ rư sạc cam phiệp nữa ná xong qua ẩm pứ rư sạc cam á phiệp nên bia chua nó còn ná còn chờ lòng dùng bia mùi tiền ta bất tất bia khác dừng dây dự tiên tật khí đây và ta bây giờ ai ăn ở rư dừng ai dây ở khó khí còn ná đã bị người dùng cho bà lọc nông phía xa dương chẳng biết này cứ bà dùa dương bà dùa nâng chàng rồi ná bà dùa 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 chẳng ăn bà dùa chẳng này khá có dây thật bà dùa nó sẽ đôi chân này vinh tại bà dùa ai thảo cho bà bán vì mình chỉ bị bãi của nó còn tham ở bà dùa bà dùa bà này thầm ấy cứ con dùa rồi bà mối từ bẹt nâng ở bà mùi bà đại miền là cả lãnh bẹt miền đại miền ở dân máu ví dụ cái ai của nó bà ví dụ dân mao dù một hộp như đánh một tô nó còn chẳng dân đang từ mưa lùm hạt này còn á mình tôi bị là cô an là cô non cô an ta cô đừng ai giờ dù hái thưa lùm hạt bàn rì cỏ tê bờ ở chỗ tê mà mưa lớn đang bình sông khăn con qua kề đấy giờ hai con chùm nằm hái rộp ở bàn chờ kìa cha còn á thưa ta thưa với mỗi kia là dài còn ở lùm hạt con á, lùm hạt, chờ cô ai đáp với nhá, mà hãy ăn chỉ một cừu, đáp hãy ăn chỉ một cừu nhá, lùm hạt, cỏ, châu sò xê pịa chia kê rì giá, bà xê con á, ao trời nâng rụp hiệp khẳng cầu, chẳng con có biết đừng ăn, chẳng riêng hạt ăn biết đừng sân con á. Rút những ai vô lại cái chân thứ ấy nên là cái con khuôn dậy máu rút cái chân thứ ấy thưa sự cảm hiệp ấy mình là thưa nhé ta vì đang ăn mấy cuốn lơ nâng co lơ bột tọ muối lụa ba an thá ba lụa ní lơ ô lô un tó lột ba an thá lột vì ní chờ rò ye chriêng ngỡ chriêng an thá chriêng mà chờ rò ye chriêng ngỡ chriêng chẳng hạn nó chui chỉ niệm xong rồi nhé nhà chưa xăm nâng cho rồi nó mới cho hai cho rồi chỉ riêng rồi chỉ riêng ta chẳng rụm ní cái thứ ấy còn cái lên lên ấy lên ba lên lột chẳng biết nào lột nì chẳng còn được xem không còn á lô lô nâng tỏ lột mà chẳng còn đang hay tại con tôi tại hạt gió xì bằng hai cái chết đang đập vào cọt bọc hơn chẳng lột chết đắng chết sai hơn con chết sự sẽ trời hay sẽ bàn sàn ta lột hai có mai đây thứ ấy còn ba căn bà micro bà này thang cầm phung tay sải sải chì riêng và chẳng nụ chì riêng của nó sẽ thay chì rồi chì riêng ngỡ chì riêng chì rồi nó mau bị chó chừng rơ dừng ăn thay chì rồi chì riêng được con á ta chì riêng trong cõi kế ba sẽ cầm hết nếp xa cứ tinh hơi nướng lụa chính như sao bị ở mũi vậy cứ lụa lơng có lơ bật tọ muối luộc và ốc con cũng ngọc này để bàn kết chẳng còn ai xả rộp lên lên nữa dương miếng kỳ sạp bầy cho con rộm ạ kỳ sạp lột và nướng kỳ sạp con á khu ai con rộp kỳ sạp bàn pram bàn đọp chẳng còn nó khởi nhọt thì mùi lột lột bị ấy gì và mình thọ tới vì lụp ọ một cái câu chật chọc chẳng cô mấy nhây bị lột chẳng vì là cú xuống còn ai rồi vì ấy khác đại tệ tàu nâng lột nhá đại kia kia già cứ bằng hành sẽ cảm hiệp lột và cứ phơi trương luôn á đa cùi và ấy chẳng tôi nói chẳng kỳ sạp hình con rô bán chả nè họ là cú ấy con rô kỳ sạp thèm tiền chẳng mình bị triền là con nè chẳng bị kỳ kỳ dài khác đại tệ tàu nâng bị triền bị phở mọt á ba dây ha sài nó còn đó, cái nhất khi con rô kia sập bàn chơi đấy, hạt cứt con đấy, hạt cứt bàn con
chết tới ngày cuối cùng nghe dạy đàn vinh nghe sau cho mùi lục rù họ riêng cũng anh thưa bán á chẳng ta sẽ điên nên để họ sống tốt được cù mưa rút con mưa bị thằng hàng lừa chẳng đi lụa là con nó bị lụa chẳng lụa nơi tìm xa miền bị khác tệ to nên kể giá điên điên thì nó gốn lúa cứ cù nắng tình ao giờ thêm là con đó so tài chi kể giá sạp nhà cùng sử dụng được chẳng còn được chặt chẽ bàn trải này ở con chẳng dương mình to từ lùm hạt dương này con á lùm hạt khò ta con ăn chỉ mùi lục rùi con á và hạt ăn đẹp đón khó cho ăn pia hàng cào hạt ăn con á rùi sòng pia nà khla chi kê đế dạ này con á kì ỏi sòng chẳng lục rùi con đồng hành con cu hê tại nông quân anh sơn quân á anh sơn và anh tâm ấy quân chỉ riêng tê sạ phiếp quân á tê sạ phiếp được có tê khả bác hả chạy quân tí riêng sò xế chí và mứ lò hạt anh sơn quân á sáu và sáu giờ sáu mò liên đáu bà sát đê bà lỡ nè chẳng còn bàn chị ăn hao ở đó chụp tạm rưu nè chụp tạm kịch tỏ chỉ riêng chi kia thì sao sắp rưu của tỷ chi kia giờ sao ớt chỉ riêng cái thưa ấy ớt bà cái thưa cái ca một bọc cái không sợi tạm á chẳng chỉ riêng chi kia là già thế giới hiếp ớt thế con thế giới hiếp cứ chụp bằng hai trang tu sĩ hiếp rùa hiếp môi tê mà ớt thưa ấy tê ớt chỉ niệm mà chi kia sao tê chứ hồi đi thưa ấy đấy chi kia giờ sao ớt bằng hai pi kia là dài mùi ớt ba chi kia đấy dạ yeah. À vậy chắc hai thầy đến cứ từ c cứ an mừng con đấy sau gì cái này nó cứ gì cài đến sốt tạ sơ sế kia là dài ớt ba thưa ấy mùi con đấy kia đấy dạ chân con khoảng đắng á cái khối con đi lên đó nắng khổ xuống con chập nực khơi nó nực chạm ăn chân cho chị thưa ấy ớt ba thưa chân chi kia đấy nhà ao cho bằng hành sẽ cầm phép thu bay muối nên kể ra nhà cho mở cái ra đại mở của nó bà không mở nghĩa mở cái số thứ ấy đúng mở kể thứ ấy đúng không mở là chẳng cứ cứ kể ra hai thường phơ cho lỏ bà lỏ kể ra tê lỏ cứ chơi côn này niêm côn áo ấy côn này niêm u thôn nút nút ấy nút lỏ mà nè pin na cái lỏ menu chẳng biết bị chuyện là cái nào niềm trường hai mà chỉ kỳ giả thôi mùi tê vợ thôi tê u thọ thôi ấy mà thôi lấy lọ anh sẽ lấy lọ chính là xếp anh chia kỳ giả mình tạ sao ba sao kỳ giả chứng cụ bằng hai đấng trong cuốn song tam cái đôi chuẩn ai nhà con nhé chứng cụ thôi cuốn đăng sơn này cuốn du sơn mỏ chi niềm mình mang kỳ giả sao tê chỉ vật thô chỉ là bao mình được nhé vật thô cho lấy trong trời liên chia kể đấy dạ thua ấy mùi con nè liên mình chờ một phết và cho cả đáy và vì ọt chia chỉ niềm tê vừa ở xung tốt vì ọt chia kê là giá tê vì ai ta biết mềm tê con nè vụ thô mệt cái đáy sẽ kia cái đáy mệt mà chẳng vì chỉ còn niềm mình chia sập hiếp lại cái nạo mệt tê và ra sát và ra xa chia chỉ niềm nó những ảnh ủ tổ hợp chỉ niềm là những riêng đó thì cái lại mùi á cho đế đế con đế cái đó ba thưa vợ mùi chẳng đế chi kê đế dạ lộ nè chẳng con hạt an bị làng vĩnh đó, đại con bạn cu bạn cực chung mùi kia tham với chi kê đế dạ chỉ riêng riêng sổ xế chí mỡ sáu liên ba đi chẳng dương còn to từ lùm hạt cơ là của nó là khu bằng hang cho tam p về lìa bà dương á p về lìa miền cầm nát dương cứ chi nè cầm nát p về lìa nè con á nhưng mình chỉ ta tục p trả đi dương thời ca chặt chay về ban là o bấm chẳng về ai ở toàn nè con á ở toàn t ta má hạt ăn chưa mua được cứu chưa ta con chỉ ăn mang trả nè và tiện tận nát ta được cụ tới nhé cơ cho an là ba hàng cầu rui sang phía chia kề gia phía không là ba
đừng nói cũng gọi thử ấy cái ấy an nè tí mũi thử an rồi sang phía chia kể ra bị nóng là ba ta an chứ mũi được cái đủ muối cô ma tư xa là riêng hiểu không pi crua xa chật ra ông quay nơi một sợ một bốn ở bấy kê xong à kia phù phù nóng tỷ cổng bốn tê sĩ cho tinh và thâu à nú xa và rì mà à nú xa và rì à chẳng chẳng à nụy hời cũng đang ấy nét và à lớn dưỡng ta chụp đàm còn rờ ta và biệt nát chia kể già trên là cụ quạt bằng hai thế bê con à bê con ấy bê con từ xây chụp hết con vô từ một biệt biệt màu hả con đã cờ con xê máu hả con chồng à tìm mối bị biệt ấy khác chia kể già con bà tỏ bị ấy cụ má tới đứa con sẽ là điền mẹ liền thế cơ hơn thì nó cứ bỏ sẽ là thế cái này nó ngon là đi bên tháng là khi đi là khúc này cái thuốc ca nó không khung chặt chẽ càng như rồi tổ bà rồi nhé chả nó cứ chỉ niềm mùi thế rồi nhé bà tới bà chia cái giá sạp chứ còn đặt từ mà hò đi thôi ăn gớn lúc trước khu bằng hai pia nhé cứ xa chặt ra nó một pia ông coi nó một pia nâng một pia một rồi một nâng một pia chẳng biết nào ổn ba mẹ nơi thế nơi nâng cứ chộp nâng đi bàn cứ bằng hành tỷ tàng nơi một xã một cứ biết đại thời chi kỳ sắp cứ ẩn ẩn cùi ẩn cùi nơi nè gặp đi cái lại rồi nè ẩn cùi nơi ẩn cùi nhưng cứ đã cút cùi nơi việc sai cột làm chơi ấy nhá chẳng kỳ sắp ẩn ẩn cùi rồi nè ba tỏ tí bảy vì ấy gốn má mày phu thế cứ xong và đến tháng kế vừa kia còn nó kế xong te vừa te chẳng kế sao xong cũng chia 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 rồi nè xong trong gói kế te sẽ cho bà tình vì ấy trăm trời cứ biết tình là còn nó thời hỏi đặc sĩ đang ở tình cho mình kế sập tư cuối xong nắng tình bà con chẳng cố dương riêng đó ná từ đó lùm hạt tì khâu tỏ mơ lùm hạt tì khâu từ ngọc nía bà chẳng con mà ăn bị thiên chi mùi lực lưu của nó hỏi đăng thị dương sân khẩu chô vô kỳ giá thẻ thọt chờ tư bổng pinh nông lộ ba kháng khẩu ta mùi kế ru pra sát ân cổ vọt pi tật chúa pi lửa thmô bầy tạo thmô giang sông hà chẳng hẳn nâng cơ chòi con sủa kỳ sắp bằng thêm tiết của bạn cho ra hai bán cho bà hóa chạy vô kỳ sắp trời ở tất cả đúng không là bà chứ kỳ sắp như mình bày rồi còn á lẽ thoát chờ bà tỏ chức chấp đám kịch của nó đang hết chức đám kịch ta trời đi gọi ọt mùi kê rú bà xa là có hoạt kê ấy còn tiện tu vi mẹ mùi nè mùi mà kê thẻ rú kê thoát rú ư có kê chờ rú mùi nó xong như kỳ ba đó nè cứ cái thót rụp ta chẳng rụi mùi hai con á và rụi mùi hạ họ từ sau tập pi lệ những chèo pi tập chú rụp pi lười thò tập chú rụp lệ rồi co tập chú chèo tập chú mình thử cài chèo ấy con cứ ba lệ chẳng tập chú rụp lệ pi lười thò chẳng sau tập mùi sư đấy con đang hái trong gói kế co trời ta xỏ xì hạt con á chẳng ăn thá tay ở tàu thò chèo giang sóng cái thư với chơ còn bà chơ diêm mày kì diêm clang kia bà xa clang kia bà hia còn đó bà chẳng tạo mó chơ giang sóng ha bà con complete hạt ăn phong á mà là sa ăn mất rồi sa ăn mất muối kì ấy kì bà ăn đi con sa ăn pin mớ pi bay
បាទប៉ណ្ណឹងក៏បានកូនគ្រាន់បើតោះអញ្ចឹងបន្តទៅទៀតលំហាត់ងើចូលតែងលបាកូនអានជាមួយលោកគ្រូងើចូលតែងលបាដោយប្រើកិរិយាកិរិយាកូនរៀន1កិរិយាអង្គុយ1កិរិយាប្រឹងប្រែង1ទាំងអស់មាន3ណាក្នុង1ពាក្យ1ពាក្យឲ្យបាន1លបាអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាកូនយកគេសាប់រៀននេះយកមកតែងអញ្ចឹងអានឹងរៀនហើយបើយកអង្គុយមកតែងអញ្ចឹងអង្គុយលបាទី2ហើយបើយកប្រឹងប្រែងមកតែងអានឹងលបាទី3បាទមិនអាចដាក់គេសាប់នៅជាន់គ្នាច្រើនពីរគាត់ណាអញ្ចឹងកូនតែងមួយមួយដាច់មកមួយលបាបានន័យថាគឺមួយសក្តីចប់ដែលតកតងនឹងពាក្យរៀនគាត់ណាបាទយកអត់យកអីច្រើនទេមកលបាហ្នឹងគឺមានប្រធានអ្នកធ្វើហើយពាក្យរៀនហ្នឹងគឺជាធ្វើអីធ្វើអីនៅណាគាត់ណាឲ្យច្បាស់លាស់ជាងមកឬក៏ធ្វើអីរៀនអីអញ្ចឹងគូឧទាហរណ៍ឲ្យខុសហើយគាត់ដឹងថាខុសបាទគាត់រត់ត្រូវឃើញរៀនលេខស្អីគេរៀនលេខគាត់ពីណាគេរៀនលេខឃើញបាត់អ្នករៀនណាបាត់អ្នកធ្វើទេនឹងពីណាអ្នករៀនផងអញ្ចឹងមិនដាក់រៀនលេខទៅត្រូវទេមានពាក្យរៀនលេខតែវាអត់ច្បាស់លាស់ថាណាអ្នករៀនអញ្ចឹងគាត់ដាក់អ្នកធ្វើផងខ្ញុំរៀនលេខគាត់រៀនលេខមិនអញ្ចឹងគាត់ណាឃើញទេអញ្ចឹងយើងបានមករបស់លក្ខណ្ឌបានហើយចាប់មួយរបស់លក្ខណ្ឌនោះណាអូលោកគ្រូបញ្ជាទីអង្គុយអញ្ចឹងលោកគ្រូនាំកូនគិតឲ្យគាត់ដឹងអញ្ចឹងហើយគាត់នឹងហាត់សរសេរខ្លួនឯងលោកគ្រូមិននឹងបង្ហាញឲ្យសរសេរចប់សពគ្រប់ពេលអញ្ចឹងកូនត្រូវហាត់តាមរយៈការដឹងទី2អង្គុយខ្ញុំគូឧទាហរណ៍ថាម៉េចមកគូឧទាហរណ៍ថាម៉េចអង្គុយនឹងខ្ញុំអង្គុយរៀនមានពាក្យរៀនទៀតខ្ញុំអង្គុយក្នុងតុបាទឬក៏ខ្ញុំអង្គុយលើតុអញ្ចឹងបានមួយលបាស់ហ្នឹងខ្ញុំអង្គុយក្នុងថ្នាក់បានមួយលបាស់ហ៎ស្រួលស្រួលអញ្ចឹងពួកយើងក៏បានតែដាក់ពួកយើងផងកុំតែតែខ្ញុំវិញពួកយើងអង្គុយក្នុងថ្នាក់រៀនឃើញទេអោះចង់ខលគេប្រឹងប្រែងជាងកូនចង់និយាយស្អីតាក់តងពីប្រឹងប្រែងពួកយើងប្រឹងប្រែងគុនប្រឹងប្រែងរៀនពួកយើងប្រឹងប្រែងស្ដាប់លោកគ្រូគុនណាពួកយើងប្រឹងប្រែងស្ដាប់លោកគ្រូក៏បានឃើញគុនមិនបាយណាតែត្រូវតែស្ដាប់ឲ្យយល់សិនណាដឹងហើយយើងសរសេរអញ្ចឹងកិច្ចការអស់ហ្នឹងគឺគុនហាត់សរសេរណាខ្លះគ្រូពេញឲ្យខ្លះគុនឲ្យគុនយល់គុនហាត់សរសេរបន្ថែមបើកូនចង់សេនៅក្នុងសុភៅពុំចាំណាកូនកុំប្រើបេកពុំស្អាតបោះសាលាផងកូនទៅប្រើខ្មៅដៃកូនណាបាទដើម្បីងាយលុកងាយការយើងអស់ហើយកូនណាមេរៀនរបស់យើងនៅវីដេអូក្រោយគឺមេរៀនទី36កូនកុំភ្លេចមើលវាផងកូនណាមើលមុនលោកគ្រូដើម្បីលោកគ្រូនាំអានទៅកូនចាប់ចេះកូនណាបាទអរគុណច្រើនកូនអញ្ចឹងលោកគ្រូសួរសាថ្មីមុននឹងបញ្ចប់មេរៀនយើងអ្វីទៅជាកិរិយាតាមកូនចាំនេះកិរិយាគឺជាពាក្យសំដែងអំពើឬសកម្មភាពដែលចង់ភ្លេចកូនណាហ៎ទៅមើលយំន័យគេកូនក្នុងប្រអប់បាទនេះកិរិយាជាពាក្យសំដែងអំពើឬបង្ហាញសកម្មភាពតែប្រកបធ្វើអីមួយហ្នឹងគឺកិរិយាអរគុណកុំភ្លេចគាត់មេរៀនធ្វើលំអាចជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ